Inaw mga babayakan ang taon ng mga kibabay siya ipitulo diyan si watayan sa kapakapagaman yan. Anda mga kibay saya yaman na niyan na ipitulo diyan sa mga purya taon niya sa kapakapagaman yan. Allahu Akbar. Ani mantap gato na yaman na niyan na mga datuk mga bayas sendud yaman nakapagaman na sa mga purya taon. Allahu Akbar. Miyano wallahu ta'ala sa Quran at tingin na mga tao kano miya maratya din yung aging pangasunduda so mga tamog yun na sa mga pamilya niyo o din yung rakan ikatadin-tadin ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Miya maratya mga bahi miya maratya mga dato na dini uppa kaalanga dini uppa kabalambana sum mga tamukyo nagus mga watayo utad meraka napudiraka natig wallah ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Miya maratya mga bayi miya maratya mga dato na diniup kalanga sung mga tamukyo nagus sung mga pamilya niyo kutad meraka napudiraka natig wallah. Miya kadak-dak limanto mga bayi mga dato ayat na dakwaira na di kami makapagama kasutamu kami nasutamu kakan anda madetigiani kapakapagama ko na anto na iswaan mga watakan Miya kadang-kadang limanto ang mga dato mga bayay dira na may pagmana sa bapa ko mga tamukiran. Ay dira na may pagmana sa bapa ko mga watayran. Ana may nai ka makataling umasok kapatay. Aso mga wataka mga baina di siran di mananalo. Andad na riya mga ustada, mga ustad na ribuan yung si ina. Ribuan yung si ina kadi kami ron matao. Andad na riyo to si imam, kapatin yung si ama kadi kami ron matao. Ana may pumanai kasumbayangan ana disirap man di mga pakapay anden no to si imam sambayangin niyo si ina sambayangin niyo si ama lah ana may nai kapagulugan si kukubur anay sabma nakalagi diya na pagkapay na su imam labangan niyo si ama kadi kamiron matao daka panamada sa dunia na miyadadagda na sum mga wataka ayap na may kamaulog ka kukubur na diranda na katawan wanto na ay suwaniran lagi sebab mga baik ko agama inaw inang kaantan wa ginawatan maka ibaratay sa kapakaturog mga babayak na pag nawantan wa ginawatan kami ni talunga sukaw yaguyag sangka iya mapitan ang ganata na mapitan at tilikudan kana ini ba ini tanitya sa kawyag mga baik ko agama